Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi faqatum ilal ardh araditum bil hayatid dunya minal akhirah fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Shadaqallahul azim. Para bapak, para ibu, hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Alhamdulillah dina enjing-enjing ayeuna ulang sedaya biasa diung-ulung Pak Amrok Yongok di majelis taklim ieu. Santos ulang sedaya patut bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Mumargi alhamdulillah dugi enjing-enjing ayeuna ulang masih kena dipasihan kesehatan, masih kena dipasihan kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mumargi santos teu sakedik antawis wargi-wargi urang anu tiasa janten dina enjing-enjing ayeuna teu tiasa ngiring kempel sareng urang sadaya di tempat kulantaran tiasa janten nuju diuji gedaman atanapi tiasa janten teu gaduh waktos kami ngumpul sapertos urang ieu seueur kasibukan. Nu itu Rasul meninggalkeun di antawis hal anu patut disyukuri urang sadaya anu seueur ku urang sadaya dihilangkeun asyihah wal birah. Dua hal anu seueur ku manusia dihilangkeun ku urang sadaya dihilangkeun nyaeta nikmat sehat sareng nikmat waktu anu luang. As-sihat wal birah. Nikmat sehat loba manusia anu poho bahwa sehat teh mangupikeun nikmat ti Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang manusia sok ngarasa sehat teh pedah urang mah rajin olahraga, pedah urang mah rajin terapi, pedah urang mah rajin ka dokter, rajin senam. Padahal sok sanajan urang rajin senam, urang rajin olahraga, urang rajin ka dokter, lamun Allah memberikan kesehatan, moal kenging bukan kesehatan di Allah Subhanahu wa taala. Nu gitu, saur Rasul banyak seueur di antawis manusia anu ngahilapkeun sehat teh mangrupikeun nikmat di Allah. Kalau misalnya tadi kakarang kewe lamun geus diuji ku Allah Subhanahu wa taala teu damang kakara we ilmu aduh bener sehat teh mangrupikeun kanikmatan di Allah. Lamun Allah muji ka urang sadaya teu damang kan teu biasa teu aya anu bakal nasehatkeun urang kecuali di Allah Subhanahu wa taala. Anapun urang ka dokter itu mangrupikeun wasilah ikhtiar. Nu gitu ngawitan taklim dina anjing-anjing ge sing beuing ngajak ka sadayana urang sadaya tong betot-betot ulah hilal kami tasyakkur ka Allah Subhanahu wa taala umang pirang-pirang nikmat di Allah Subhanahu wa taala di antawisna nikmat sehat. Nu kadua anu sering dihilapkeun ku manusia itu nyaeta al-birah, waktu anu luang, kesempatan anu luang.
Menawi para ibu di awal tadi pribados nyebatkeun tiasa janten seueur diantawis wargi-wargi urang anu ayeuna teu tiasa teu dipasihan kasempatan nempel kulantaran riweuh sibuk seueur pada melan sareng kesehatan. Akhirnya teu tiasa siga para ibu, siga para bapak aya nempel itu. Kata muka hiji anu kedah kusimkuring dia muka kuring ngajak kasadayana supaya orang sadaya laras-laras tasyakur Allah subhanahu wa ta'ala kudu hal tadi as-siha wal firaq kesehatan sareng waktos anu para bapak para ibu hadirin ikhwatul iman rahimakumullah aya 2 mingguan anu kapungkur pamintan Ustaz Hari ngawea kasimkuring Ustaz misi cenah di Al-Furqan ya karena nu ngaweana Ustaz Hari anu biasa nolak kan simkuring tadi ungi namanya dongkap di Sukabumi tahun 10 kan di Sukabumi gitu kan tadi tahun 4 terus angkat di Balasan ini di Cibiru tangtos simkuring binga kumargi biasa silaturahmi sareng para bapak para ibu di ieu madrasah di ieu majelis taklim. Lamun kaitana sareng taklim dina waktu sayeuna upami para ibu para bapak ningalina flyer anu didamelkeun ku panitia simkuring kedah ngabeberkeun persoalan kaitana sareng pelaksanaan aturan-aturan Allah. Kirang langkung itu. Kumaha carana urang sadaya ngalaksanakeun aturan-aturan anu parantos ditangtoskeun ku Allah dina Al-Qur'an anu parantos diajarkeun dicontohkeun ku Rasulullah SAW. Insyaallah para ibu mah para bapak ahli pengajian tangtos tos aruninga sadayana naon anu kudu urang sadaya dilakukeun naon anu kudu urang sadaya dikantunkeun tangtos ajaran-ajaran dina Al-Qur'an dina hadis dina sunnah parantos jelas mana anu halal mana anu haram mana anu subhat mana anu makruh sareng anu sanes tiap waktos urang sadaya ngaliung ngumpul di majelis taklim tangtos ngabahas persoalan-persoalan kaitan eta urusan agama mah kan urusan eta bukan mana anu halal mana anu haram mana anu wajib mana anu sunnah insyaallah para bapak para ibu saparinter urusan eta tapi simkuring insyaallah pendar persoalan ieu nyana Quran kali HP gaya Qurannya biasa di kaos. Dina mukadimah tadi simkuring nyebatkan salah sawios ayat dina Al-Qur'an. Baca deui. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi saqaltum ilal ardh. Araditum bil hayatid dunya minal akhirah fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Ayat apa ayat kata Bu? Ayat nulinga surat naon? Ayat Bu? Hilap deui. Mudah-mudahan ai ngada rumah apa seringnya. Ayat dina Quran surah Taubah ayat 38. At-Taubah ayat 38 maka anu yang Quran biasa dibuka. At-Taubah ayat 38 tulis simkuring 4 maka ditinggal. Ya ayyuhalladzina amanu wahai jalma-jalma anu ariman malakum naon anu ngakibatkeun aranjeun kabeh idza qila lamun diparentahkeun
ka anjeun infiru fi sabilillah pek aranjeun kabeh nyebar bergerak jalan dina jalan Allah as-saqatu ilal ard ternyata aranjeun kabeh ngarasa berat keur ngalangkahkeun ngagerakkeun badan anjeun. Aya nu uninga asbabun nuzul surat At-Taubah ayat 8. Jadi para bapak, para ibu, ayat ieu mangrupikeun ayat teguran pikeun para sahabat. Nah, karena kan urang uninga. Naon anu dilakukeun ku Rasulullah, naon anu dilakukeun ku para sahabat, para pengikut Rasulullah, tangtos zaman Rasulullah SAW menyebarkan ajaran anak nalika aya hal-hal anu mungkin teu sesuai sareng aturan maka pasti Allah Subhanahu wa taala bakal ngalungsurkeun ayat negur ka para sahabat mengingatkan ka para sahabat. Aya ge sami surah At-Taubah ayat 38 ieu mangrupikeun teguran Allah Subhanahu wa taala ka para sahabat. Jadi cariosna para bapak, para ibu, dina waktu salika Rasulullah menyerukan kepada para sahabat supaya berangkat ke perang Tabuk. Tapi para sahabat hari teh ngarese. Rasul hayu berangkat ngalaksanakeun perang Tabuk. Tapi para sahabat hararese, kenapa hararese? Umardi harita menuju pada persiapan panen, gitu, usum panen. Jadi para bapak, para ibu, lamun ayeuna urang sadaya, lamun ayeuna urang sadaya, lamun ayeuna para bapak, para ibu, nalika ayat-ayat perintah ti Allah Subhanahu wa taala pikeun ngaluarkeun zakat, pikeun ngaluarkeun infak, pikeun ngaluarkeun sedekah. Lamun mudah-mudahan teu. Tapi lamun ayeuna urang sadaya uninga ayat perintah pikeun ngaluarkeun zakat, infak, sedekah, nah teh urang ngarasa alah lebar ngaluarkeun zakat, ngaluarkeun infak, ngaluarkeun sedekah. Menang hese capek dengan duit kudu dikeluarkan ke zakat, ke infak, ke sedekah. Kasih muring dari nyebat lamun aya, mudah-mudahan ayahnya. Kan biasana seueur kitu teh. Perintah Allah Subhanahu wa taala ngaluarkeun zakat, perintah Allah Subhanahu wa taala ngaluarkeun infak, ngaluarkeun sedekah. Fisabilillah dan Allah. Loba pikiran asal lebar, menang saya capek, perlu dikeluarkan, perlu infak, perlu sedekah. Asal lebar kan? Tah tong boro-boro ibu, tong boro-boro bapak ayeuna, para sahabat harita ge itu sempat begitu. Nalika aya perintah ti Allah Subhanahu wa taala pikeun ngalaksanakeun perintah-perintah ti Allah itu ngarasa berat. Ngaluarkeun infak, ngaluarkeun sedekah berat. Tong bujeng-bujeng ngaluarkeun infak, ngaluarkeun sedekah. Anu kudu aya ngaluarkeun harta. Kadang-kadang ku ngaluarkeun tenaga ge urang kadang-kadang sok aya horeamna. Adzan subuh. Kan kadang-kadang sok rarese udang teh Bu. Tiris, tunu, kedewe gitu kan. Adzan zuhur atuh hararedan panas sore salat teh itu kan. Kok mau bareng lupa pagawean mah. Gitu kan. Sagala we. Asar, maghrib, isya. Kadang-kadang hese melaksanakeun perintah-perintah di Allah Subhanahu wa taala. Mun lamun kolot-kolot agama ngajarkeun kuncina kudu urang ngadoa Allahumma paksakeun. Allahumma paksakeun. So kadang-kadang tadi seueur diantara urang anu tadi horeang ngalaksanakeun perintah-perintah ti Allah teh. Engke gitu. Enggak, kuncinya jurusnya Allah memaksakan, perlu dipaksakan. Nah seperti tadi nyebar tentang bujeng-bujeng ayeuna
para bapak, para ibu yang kita tentu tahu, keimanan orang sadaya teh kadang-kadang ya jidu, kadang-kadang yang khusyuk. Keur semangat mah aya semangat pengajian jam 5:30, jam 5 sabarapat geus kumpul gitu kan. Itu orang yang apa gitu kan. Males. Salat berjamaah, bapak-bapak salat berjamaah di masjid, keur semangat, semangat aya semangat. Orang gitu. Bahkan seorang orang gitu kan, daripada semangat. Keimanan nu aya di urang teh ya jidu yang khusyuk. Kadang-kadang nambah, kadang-kadang berkurang. Lolobana mah berkurang. Makanya kenapa Rasulullah SAW ngajarkeun pikeun urang sadaya kudu ngadoa, kudu minta ke Allah Subhanahu wa taala supaya diteguhkan hati urang dina kaistiqomahan. Supaya semangat terus, bahkan terus meningkat kualitas ibadah urang teh. Tong menurun tapi kudu meningkat. Karena tentu Islam itu mengajarkan hari ini tentu harus lebih baik dari hari kemarin. Hari ini sama saja dengan hari kemarin, rugi kan? Gitu. Nah, padahal sama kualitas yang kita lakukan dengan hari kemarin itu kerugian bagi kita. Apalagi kalau hari ini lebih jelek, lebih buruk dari hari kemarin. Nah, melalui prinsip Islam itu mengajarkan hari ini tentu harus lebih baik dari hari kemarin. Man kana yaumuhu khairun min amsihi fahuwa rabihun. Barang siapa yang hari ini lebih baik dari hari kemarin, maka dia termasuk orang yang beruntung. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Jadi lamun ayeuna urang sadaya ngarasakeun kadang-kadang urang semangat keur ngalaksanakeun ibadah Allah Subhanahu wa taala, keur ngalaksanakeun aturan-aturan anu parantos digariskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tadi nyebatkeun para bapak, para ibu sadaya, tangtos sesungguhnya aturan-aturan, ketentuan-ketentuan Allah anu kedah ku urang dilaksanakeun atanapi mana anu kedah ku urang dikanturkeun. Terus jelas ketentuanna aturanna dina Al-Qur'an, dina Sunnah anu parantos diajarkeun ku guru urang sadaya. Tapi pertama tadi, nah ketika ada perintah Allah, ketika ada sunnah Rasulullah SAW itu orang sadaya menyambutnya dengan penuh kegembiraan, menyambutnya dengan penuh semangat, atau seperti yang digambarkan ku Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an surah At-Taubah ayat 38. Malakum idza qila lakum munfiru fi sabilillahi saqaltum ilal ardh. Naon anu ngakibatkeun kalian apabila diperintahkan Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan ketentuan-ketentuan, untuk melaksanakan persoalan-persoalan yang terkait dengan perintah Allah Subhanahu wa taala, tapi kalian merasa berat. Jadi ternyata hadirin ikhwati rahimakumullah bukan hanya terjadi pada saat ini, ngerasa malas, ngerasa hoream teh, tapi ternyata pada masa Rasulullah juga para sahabat itu pernah. Nah itulah Al-Quran. Al-Quran itu walaupun diturunkan pada masa Rasulullah, tapi tentu berlaku pada hari ini. Ternyata kejadian ayeuna banyak di antara kaum mukminin, banyak di antara kaum muslimin yang merasa berat, yang merasa kesulitan, anu merasa hoream ketika diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan perintah-perintah Allah, ternyata merasa berat. Tadi perintah mengeluarkan infak, zakat, sedekah. Banyak orang yang berpikir lebar perlu mengeluarkan infak, lebar perlu mengeluarkan zakat, lebar perlu mengeluarkan sedekah. Padahal kita tentu sudah tahu, setiap kaum muslimin sudah tahu bahwa mengeluarkan infak, zakat, sedekah tentu bagi yang mampu. Itu adalah merupakan kewajiban bagi kaum muslimin. Banyak tentu ayat-ayat Al-Quran yang menguraikan, yang menjelaskan terkait dengan perintah-perintah tersebut. Tapi banyak kemudian kaum muslimin yang menolak atau paling tidak tadi merasa berat, hoream. Banyak pertimbangan. Paling minimal tadi menang hese capek kudu dikeluarkeun.
Makanya dalam ayat ini kemudian Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita semua, kepada para sahabat waktu itu. Dalam beberapa tafsir disebutkan ini adalah sindiran Allah kepada para sahabat. Araditum bil hayatid dunya minal akhirah fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Jadi ternyata alasan yang menyebabkan manusia, khususnya pada saat itu para sahabat, tidak mau melaksanakan perintah Rasulullah SAW untuk berangkat ke perang Tabuk, alasannya itu karena waktu itu sedang akan panen. Tadi panen kurma. Coba, memang kebayang kan orang ngurus tanaman yang kita urus, tanaman yang kita rawat, waktu panen, tapi malah diperintahkan Rasulullah SAW untuk berangkat perang. Hari perang saya kan cantang tuh selamat kan, berjihad di jalan Allah itu kan. Sementara ini adalah masa panen, kemetik hasilnya. Apa yang kan aku berat kudu ngeluar kudu ninggalkeun kampung halaman. Makanya Allah Subhanahu wa taala mengingatkan dalam ayat itu, araditum bil hayatid dunya minal akhir. Apakah kalian rela hanya karena kehidupan dunia kemudian kalian melupakan kehidupan akhirat? Jadi kalau misalkan sekarang majelis taklim, apalagi misalkan ada perintah sholat zuhur misalkan, terutama kan ketika kita melaksanakan aktivitas keseharian kita, azan zuhur, kadang-kadang diapilainkan orang nggak dewe kalau bapak gawean, maghrib isya ke sarua kadang-kadang gitu kan. Rame tontonan ya sinetron dan lain sebagainya gitu kan. Gitu. Sinetron. Itu kan kehidupan dunia. Makanya Allah Subhanahu wa taala menegaskan araditum bil hayatid dunya minal akhirah. Apakah kalian rela kalian karena disibukkan dengan kehidupan dunia sampai akhirnya kalian tidak memperhatikan kehidupan akhirat kalian? Tidak mau diperintahkan oleh Rasulullah untuk keluar ke medan perang, berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tidak mau diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menunaikan sholat, untuk mengeluarkan zakat, infak, sedekah dan seterusnya. Karena pertimbangannya tadi, contoh misalkan yang sering kita lakukan. Karena kita berpikir kehidupan dunia, akhirnya kita tidak mau melaksanakan untuk kehidupan akhirat. Inilah persoalan yang dihadapi oleh kaum muslimin, oleh kita semua. Karena kita terlalu fokus pada urusan dunia, akhirnya urusan akhirat ditinggalkan. Padahal fama mata'ul hayatid dunya fil akhirah illa qalil. Kesenangan kehidupan di dunia itu kita rasakan. Saha anu teu hoyong merasakan kesenangan di dunia. Kan semua orang tentu ingin merasakan hidup senang di dunia ini. Pekerjaan yang kita lakukan sehari-hari ini, Bapak Ibu bekerja dalam keseharian itu adalah untuk mendapatkan kehidupan dunia, dan Islam tidak melarang, bahkan Islam mengharuskan kita untuk mencari kehidupan di dunia. Sekalipun kalau dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala menegaskan wabtaghi fima ataqallahu daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Coba kalau dilihat dari ayat itu. Wabtaghi. Kalau untuk urusan akhirat itu Allah menggunakan dengan fi'il amr, dalam bahasa Arab itu amr, perintah. Wabtaghi fima ataqallahu daral akhirah. Carilah olehmu kehidupan akhirat. Tapi wala tansa nasibaka minad dunya. Tetapi janganlah engkau melupakan urusan atau kehidupan dunia. Nah, jadi kehidupan dunia itu jangan sampai kita lupakan. Dengan tidak melupakan fi'il amr, perintah. Makanya dalam beberapa tafsir disebutkan dengan menggunakan kata pasif. Kalau ibtaghi itu aktif. Carilah oleh perintah itu.
Para bapak, para ibu hadirin ikhwati iman rahimahullah. Jadi persoalan yang harus kita pikirkan, pemahaman pemikiran yang harus kita luruskan. Bagaimana kita melaksanakan perintah-perintah Allah sesuai dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, tentu adalah bagaimana kita harus meluruskan pikiran kita terkait dengan kehidupan kita di dunia ini. Ulah nepikeun ka kehidupan dunia, urusan dunia sampai mengalahkan kepada urusan akhirat. Oleh karena itu saya sering meluruskan, dan banyak kemudian orang yang mengatakan kudu saimbang antara kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Nah, kalau menurut saya tidak boleh seimbang. Harus ada yang lebih berat, harus ada yang lebih tinggi. Urusan akhirat itu harus lebih, gitu kan, dibandingkan dengan urusan dunia. Jadi jangan diseimbangkan. Banyak orang yang mengatakan gitu kan, kudu seimbang antara kehidupan dunia dengan kehidupan akhirat. Nah, saya luruskan. Untuk urusan akhirat itu tentu harus lebih. Makanya kenapa Allah Subhanahu wa taala menegaskan tadi wabtaghi fima atakallahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Carilah olehmu kehidupan akhirat, tapi jangan lupa untuk kehidupan di dunia. Nah, itulah yang menunjukkan bahwa tidak boleh sebanding, tidak boleh seimbang. Tentu akhirat itu harus lebih diutamakan. Jadi kalau berhadapan urusan antara dunia dan akhirat, lamun seimbang itu berarti kudu duanana dijalankan. Nah, tapi kalau ada yang lebih, berarti kita harus mendahulukan urusan akhirat. Yang itu tentu menjadi salah satu masalah. Nah, ini kejadian. Bagaimana ketika kita dapat mengoptimalkan, meningkatkan pemahaman kita bahwa akhirat itu tentu harus lebih diutamakan. Kalau saya simkuring ketua DKM di Cibiru, ada seminggu yang lalu lah kadang-kadang. Jadi kebiasaan di masjid. Nah, mudah-mudahan di Sukamerah masuk ke biasa. Tapi biasanya di komplek, Bu, kalau saya simkuring di komplek, itu di komplek itu masjid itu masih biasa kepalingan. Jadi kasarana tiap bulan teh aya we laporan gitu. Tapi namanya nah, disimpuling masjid itu tiap sasi teh menuju waktu Ramadan kemari tafsir, bahkan tafsir Al-Quran, tafsir itu dugi ka di paling gitu. Padahal tafsir ini numarina belajar tafsir. Soleh. Tafsir itu kan. Tafsir sasetan tuh waktu itu kamari pas semester ini kira-kira 1.250.000. Tafsir lumayan lah. Saya tidak tahu dijual atau tadi dipakai belajar. Mudah-mudahan belajar. Terus buku kencreng mah gitu kan. Kencreng kebetulan ada kencreng besar di depan gitu kan. Dibongkar. Nah, ada 2 minggu yang lalu, kemudian kalau saya di Ciamis, tugas ke Ciamis, di masjid kan pakai CCTV, nah, CCTV di masjid itu. Biasa nama untuk tinggal eta, nya sok tinggal teh belakangnya pinter oke malah itu apa ya CCTV, jadi nuka tinggal teh punduk lawe kumpul gitu kan belakangnya. Kamari mah kalau rasan katinggal payuna gitu kan, wajahna. Artinya di CCTV antawis duhur ke asar, kebuduaan kan di sepi, komplek kebuduaan itu di sepi. Nah katingal itu susah karena kenceng agung, dipulak balik ke dina CCTV. Maghrib dah, kalau rasan anu megang CCTV-na di luar, misalnya tidak sana terus CCTV-na disimpan di luar pengurus DKM. Maghrib menjelang Isya, akan tinggal anu tadi di CCTV itu, kukulingan. Ada mulai penasaran, campur gunangan dengan kenceng itu. Kukulingan mungkin bisa jadi setelah Isya bubar jamaah, mereka jerode dalam masjid itu. Nah, anu pegang CCTV kaimutan.
kita nunggu kuringan di masjid ya antara maghrib dengan isya kuringan aja gitu. Asa dina CCTV itu tadi kalau anu megang isi akhirnya ada penasaran teh milariannya mah laporan ke security ke satpam ditangkap lah dan mereka tingkat cerita akhirnya dijebloskan dilaporkan di ke polisi ditarik ke Polsek Cileunyi. Tilu dinten berikutnya ya kira langsung tilu dinten 4 dinten mah aya nu ngawea ka pibadas. Ketua DKM punten abdi ketua RW 02 datangi komplek abdi RW 17 ya RW 02. Karena kebetulan anu malingnya teh ternyata datangi gitu kan. Di luar komplek, abdi di komplek RW 2 di luar komplek. Akhirnya Pak Ketua RW na mau ya kami hoyong depan sarang keluarga sarang sepuhna anu maling anu keren naon akhirnya kan ditampil waktu enggak waktu itu malam Sabtu atau nanti malam naon gelap deh lengkap sepuhna ternyata sepuhna mengingatkan dari kencur kami ternyata anu maling teh marah nikah ke orang Cibiru tapi asli nama orang Cicalengka jadi sepuhna Cicalengka dongkap ke Cibiru Pak Ketua DKM hapuntenna pun anak ieu dan balik curi jadi singkatana nyuhunkeun naon namina teh damai gitu kan supaya dibebaskan ke polisi gitu kan supaya enggak dilanjutkan ditahan. Yuk ibuna cenah dugi ka teu damang ngemutan murang kalihna ditahan gara-gara ku Pak Ketua DKM diobatkeun ka polisi gitu. Ieu perbedaan urang jeung harita zaman Rasulullah. Kalau Rasulullah SAW itu sampai mengatakan lau Fatimah binti Muhammad saraqat laqata'tu yadaha. Saya sampaikan kepada bapaknya, Pak, bapaknya salah. Tapi dan mulutnya budak, ya kan? Akhirnya ke istrinya karena istrinya ternyata kena sakit, itu kan dari pemikiran budaknya. Saya bilang, Pak, kalau Rasulullah itu sampai Rasul mengatakan, kalau Fatimah anak Muhammad itu mencuri, laqata'tu yadaha. Aku pasti akan memotong tangannya. Jadi Rasul sampai mengatakan, lamun anakku mencuri, aku yang akan menghukumnya. Yang akan memberikan hukuman. Dalam hukum Islam kan kalau ada mencuri dipotong tangan akan gitu. Tapi kalau orang sekarang tadi amun anaknya mencuri itu dibela gitu kan. Curi ke singkuring gitu. Ya termasuk kita. Sebelumnya singkuring pernah bereskan ayah ini antar warga. Kalau dulu anak-anak yang pasea gitu kan yang berkelahi biasanya orang tua antar bener gitu kan enggak bala naon. Ayeuna mah lamun anakna pasea bapana kolotna ngilu pasea kan gitu kan. Singkuring beberapa waktu yang lalu bereskan eta gitu. Itu kan hanya angka budak gitu. Sayang ke anaknya gitu. Tapi sekalipun anaknya tadi melakukan kesalahan. Kata Simpuring ketika bapaknya nangis, gitu kan minta supaya DKM mencabut laporan ke polisi, gitu kan. Aduh bingung. Sebab tadi saya bilang ini aturan manusia, ya kepolisian itu manusia, tapi sekalipun itu kaitannya dengan mencuri itu jelas tidak boleh kan. Jelas-jelas yang dilarang dalam Al-Quran juga tidak boleh. Makanya Rasul sampai mengatakan begitu. Lau Fatimah binti Muhammad saraqat laqata'tu yadaha. Kalaulah Fatimah anak Muhammad ini mencuri, maka pasti aku yang akan memotong tangannya. Jadi Rasul siap melaksanakan aturan-aturan apa yang telah ditentukan oleh Allah. Itu ayat persoalan-persoalan yang terkait dengan hubungan darah. Bilang tadi lamun kolot ayeuna mah urang kan teu tega lamun ningali budak diperlakukan seperti itu, ditahan misalkan gara-gara maling, gara-gara mencuri. Akhirnya Simkuring ngobrol sareng DKM, pengurus DKM kumaha ieu. Akhirnya
akhirnya kalau tetega gitu kan ya sudah. Tapi mudah-mudahan sebelum saya laporkan, kami laporkan, guru saya laporkan supaya bikin kapok ulah aya di anu maling di masjid ieu sebelum. Lalu bilang enggak tiap bulan teh aya ceritakeun apa namanya kenceleng ka leungitan gitu. Quran ka leungitan, mukena ka leungitan dan lain sebagainya. Jadi sering gitu Pak. Akhirnya sebelum ya mengalah. Mudah-mudahan ya sekalipun ini adalah bertentangan dengan apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum. Tapi simpulnya biasanya orang Sunda masuk ke tega kan. Ada orang tua yang datang berjeng nangis menyampaikan ibunya sampai sakit gara-gara anaknya ditahan di polisi gitu kan. Akhirnya tega simpulnya. Akhirnya ya ngobrol-ngobrol mau tidak mau kita harus membebaskan anak tersebut. Jadi Bapak-bapak, para Ibu hadirin ikhwati rahimakumullah, itu adalah gambaran hari ini. Kadang-kadang kita ketika akan melakukan sesuatu perintah Allah yang dicontohkan oleh Rasulullah itu ada pertimbangan-pertimbangan yang lain. Terutama pertimbangan karena aspek keduniaan. Soalnya kalau dari aspek keakhiratan, ketika ada perintah Allah, ketika ada contoh Rasulullah, maka mau tidak mau erek berat sekalipun karena itu adalah perintah Allah, maka kita harus melaksanakan perintah Allah tersebut. Makanya para bapak, para ibu, dalam ayat selanjutnya dalam Quran surah At-Taubah ayat 39 selanjutnya Allah Subhanahu wa taala menegaskan infiru khifafan wa siqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Infiru, lakukanlah oleh kalian ketika ada perintah Allah, ketika ada aturan Allah, maka tentu kalian harus menerimanya, baik ya kalian merasa berat maupun dalam keadaan merasa ringan. Infiru khifafan wa thiqala. Lakukanlah oleh kalian, kudu disambut perintah Allah itu dengan penuh kebahagiaan. Sekalipun tadi awalnya Allahumma paksakeun lah lamun teh. Soalnya lamun teu maksakeun mah jadi-jadi gitu kan. Sholat subuh lamun teu maksakeun hudang mah da tuluh gitu kan. Yang ini tuluh sholat tahajud apalagi kan tuluh gitu kan. Saum termasuk tadi infak, zakat, sedekah, wakaf dan lain sebagainya itu kalau kita tidak maksakan susah. Apalagi kalau kemudian pertimbangannya tadi dengan kehidupan dunia, dengan urusan dunia, lebar lamun kudu ngintakeun teh, mun angge capek mudah-mudahan deui moal aya-aya tuh kan gitu. Itu pertimbangan-pertimbangan yang lain, pertimbangan-pertimbangan muncul dari pikiran kita. Oleh karena itu, saya sampaikan tadi bagaimana kita harus meluruskan pikiran-pikiran kita, bagaimana kita harus mencernihkan pikiran-pikiran kita. Jangan sampai kita berpikir bahwa urusan dunia ini akan selamanya. Yang terakhir, sudah jam 6.15 isi para ibu pada. Yang terakhir, Bapak Ibu, urusan dunia itu tentu bukanlah urusan yang abadi, bukanlah urusan yang kekal. Jadi kita jangan terlalu berpikir, terlalu fokus pada urusan dunia sampai akhirnya melupakan pada urusan akhirat. Allah Subhanahu wa taala kemudian mengingatkan kepada kita semua dalam Al-Qur'an yang sering kita baca dalam surah At-Takatsur. Kumaha surah At-Takatsur? Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Ini adalah peringatan Allah bagi kita semua yang terlalu fokus mengumpulkan urusan dunia, mengumpulkan harta sampai akhirnya kita melupakan urusan akhirat, sampai akhirnya kita melupakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Nanti Bu karasana mah sampai ketika kita akan dikuburkan oleh keluarga kita. Apa yang kita bawa ketika kita dikuburkan? Tentu tidak ada yang dibawa urusan dunia ini. Nu dibawa mah anu akan mengalir mah tiga kan? Nu kahiji apa? Amal
Aku Surabaya nu kadua anak soleh, nu katilu ilmu yang bermanfaat. Itu adalah yang akan kita bawa, yang akan terus mengalir kepada kita. Mau dibawa mobil yang mewah, rumah yang megah itu tidak akan kita bawa. Harta yang kita kumpulkan, harta yang kita tumbuhkan itu tidak akan kita bawa. Yang akan kita bawa itu adalah harta yang kita infakkan, harta yang kita sedekahkan, harta yang kita jariahkan. Yang akan kita bawa itu adalah anak-anak yang soleh, yang senantiasa mendoakan kita. Bukan anaknya yang kita bawa, tapi doa-doa yang terus mengalir untuk kita semua. Yang akan kita bawa itu adalah ilmu yang bermanfaat. Makanya para bapak, para ibu tidak bosan-bosan seperti yang kita lakukan pada subuh ini, pada pagi ini kita tolakul ilmu, mencari ilmu. Tidak akan berhenti. Mencari ilmu itu bukan hanya sekedar sekolah SD, SMP, SMA, perguruan tinggi, bukan, tapi tentu selamanya kita akan senantiasa terus mengembangkan ilmu yang akan manfaat bagi kita semua. Jadi 3 hal itulah yang akan membawa kita semua pada kebahagiaan. Jangan sampai kita merasa kemudian nanti merasakan kecewa, kaluhung. Banyak tentu ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an yang menjelaskan ternyata banyak di antara kita semua yang suatu saat nanti ketika kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala kemudian kita merasa kaluhung, merasa menyesal. Kaluhung terhirup teu dioptimalkeun, teu dimanfaatkeun keur ngabdi ngabakti ka Allah Subhanahu wa taala, keur ngalaksanakeun aturan-aturan anu parantos ditangtoskeun ku Allah Subhanahu wa taala, keur ngalaksanakeun ajaran-ajaran anu parantos dicontohkeun ku Rasulullah sallallahu. Nanti akan kaluhung, akan menyesal. Gitu. Banyak ayat Al-Qur'an yang menjelaskan terkait dengan merasa menyesal. Kita semua merasa menyesal hatta zurtumul maqabir. Ketika kita sudah dikubur, ketika nyawa kita sudah tiada, ketika kita sudah tidak diberikan Allah Subhanahu wa taala kesempatan untuk hidup, kesempatan untuk melaksanakan ketentuan-ketentuan yang telah digariskan oleh Allah Subhanahu wa taala ini, sampai akhirnya kemudian kita dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dihitung amalan kita. Oleh karena itu hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, maka tentu pada kesempatan ini saya mengajak kepada semuanya, bagaimana kita semua agar senantiasa berupaya untuk mengoptimalkan, agar kita semua berusaha untuk terus meningkatkan kualitas amal ibadah kita. Jangan sampai kualitas amal kita menurun gara-gara dengan alasan persoalan yang terkait dengan kesibukan di dunia ini, urusan-urusan yang ada di dunia ini. Ulah nepikeun ka urang sadaya engke termasuk orang-orang yang merasa menyesal teu ngamanfaatkeun kehidupan yang kita jalani pada kehidupan di dunia ini. Kita terlalu fokus, kita terlalu sibuk dengan urusan-urusan dunia sampai akhirnya kita lupa dengan urusan-urusan akhirat. Sekali lagi kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencari bekal kita di kehidupan akhirat, tapi jangan lupa untuk urusan dunianya. Para bapak, para ibu hadirin khotimah rahimakumullah, seperti yang biasa kami atur, mudah-mudahan menjadikan tazkirah bagi kita semua, mengingatkan kita semua, mengingatkan para bapak, para ibu serena, supaya kita tetap berikhtiar, berusaha untuk menunaikan aturan-aturan Allah. Insya Allah dengan menunaikan aturan-aturan Allah, hidup kita akan tertib, hidup kita akan tentram, tidak akan gelisah, bahkan nanti kita tidak akan kecewa ketika kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Hapunten anu kasuhun, mudah-mudahan memberikan manfaat untuk kita semua. Amin. Ada pertanyaan tuh Aisyah? Ada yang berteruskan? Sakit wae pangitan anu biasa kapiatur. Urang tutup berdoa Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
subuh sasihan subuh anu satacana paminten sapertos biasa satacan mulih mangga Bapak Ibu ke aya timuran kali anu biasa dicanak hatur nuhun urang tutup kudona robana tuzi kulubana mangga hadai tanah wa hamdulillah Robana atina fid dunya hasanah